Zei hlan te ah nihin thawngṭha kan i ruah dingmi kan relṭi hna lai. A pakhatnak ah bulletin ah kan hmuh cia bantuk hin Zechariah chungta kan vun rel hmasa lai. Zechariah dal kuanak cang kuanak Zechariah dal kuanak cang kuanak kan rel hna lai. I lawm tuah, i lawm tuah, Zion fanu fakpi in au tuah. Jerusalem fanu, zeicahtiah zohhmanh na siangpahrang cu na sinah a ra lio. Amah cu teitu a si, teinak cu amah ta a si. Toidor tein laa cungin laa fanote cungah i cit in a ra. A pahnihnak ah Johan cakuat dal 12nak cang 12 in. Nihin kan relmi ah phundang ngai Zekhariah dal kua cang kua Johan dal 12 cang 12 a kan hmuh cu kan rel hna lai. A thaizing ah cun Lanhtak Puai ca i a rami mi tampi nih khan Jesuh cu Jerusalem khua ah a ra lai ti kha an theih. Cucaah kuchuk hnah kha an i put i amah dawn awkah khan an kal i, Pathian cu thangṭhat ko u. Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Pathian nih Israel siangpahrang cu thluachuah pe ko seh, tiah an au. Zion khuapi, na thinphang hlah. Na siangpahrang cu a ra lio, laa cungah i cit in a ra lio, tiah a rak ti bantuk te khan Jesuh nih cun laa kha a hun i cit. Thla kan cam hna lai. Kan Pathian, na kan dawt caah nangmah thangṭhat kho dingin na tlang thiang ah kan phan. Atu caan tlawmpal caan tawite chungah nangmah na bia kan i ruah hna lai. A chimtu ngaitu kan dihlak karlak ah lamkaltu ṭha nangmah si in na bia kan relmi le kan phuan laimi hi kan dihlak caah santlai man ngei a caan khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. A hmasa bik te ah thawngṭha chim ka chim dih in thluachuah peknak kha kan senior nih a vun kan pek piak te lai. I khate kha ka vun chim hmasa. Thawngṭha chim kho dingin Pathian nih damnak a ka pek caah hin kai lawm khun. Cun kan dihlak in Pathian biathiang, Pathian bianung kan i ruah khawh lai ca zong ah hin Pathian sinah lawmnak bia vun chim hmasa ka duh. Nihin Pathian biathiang kan relmi chungin ka vun a tlang in ka vun kom duhmi kha Jerusalem ah Jesuh sunglawi ngai in a lut ti kha a si. Nihin hi a dang in kan chim ahcun Palm Sunday a si. Laiholh vun le ahcun a saṭal lo ngai phun khi lo. Palm ti vun ti cu Mirang holh cu Palm Sunday cu ai tlak ngai nain Laiholh cu tum hnah tum Sunday kan ti lai maw? Cu bantuk cu si. A zei hlan te ah hin Bible ah ka vun chim lai mi chungah hin Bible cahlun ah cun Leviticus ah tum hnah hi ung ungkung ung hnah tiin a hman. Cun biathlam chungah tum hnah ti a hmang i atu i kan vun relmi Johan nih khin cu kuchuk tiah a hman. Kuchuk Mirang holh in a dihlak in ka vun zoh tikah Leviticus chungah siseh, atu i Johan chung siseh, Biathlam chung zongah siseh, a dihlak in palm tiah a hman tikah hin a tlangpi cu tum, tum hnah, tum kung, tum hnah kha a hmanmi si. Kuchuk timi hi a Lai holh in ka hngal dih lo nain ka vun ruahmi cu kuchuk kan timi cu Laitlang i chuntlung ma si hmun khatte i kha bantuk bantuk i a niam tai tiang hrawng i a ummi khi kuchuk deuh cu si rua i Laiholh hi kha tiang tiang kha ka hngal lo i cu kuchuk ti tu a relmi kha cu a rak si deuh lo i pam tum tum hnah deuh kha kan thinlung ah a ka khin ruat u selaw ti kha a hmasa te vun chim ka duh. I zeipi kan kal hlan ah Jesuh cu sunglawi ngai in Jerusalem ah a lut ti kha si. Cu hi a luh hlan zong ah hin Zekhariah nih hin BC chungah caan saupi chungah a rak chim chung ciami kha a si. Jerusalem hi anmah Israel mi hna i an hmuhning, an ruahning ahcun zeitindah an kawh ti ahcun the holy city of God an ti. Pathian khuathiang tiah the holy city of God ti zong in a min an sak. Cun city of peace an ti. Daihnak khua ti zongah an ti. Hlan ancient chan ahcun ancient kingdom of Jews an ti. Judah pennak khua ti zongah an rak ti. Atu chan thar holh cun the state of Israel, Israel khuapi ti zong in atu ahcun vun thlen a si. Cucaah cun Jerusalem hi Israel mi hna an caah cun Judah miphun hna an caah hin khi biapi ngaingai khua, biatak tein an ruahmi khua a si caah hin prophet hna zong nih hin an rak phuan tik, an Jesuh kong rak chim chung tik zong hin Jerusalem ti kha rak si lengmang i Jerusalem hi Zion ti zong khin au khawh ṭhiamṭhiam si. Zion fanu ti khi Jerusalem fanu ti khin ai dannak um lo ti kha Bible nih khin phundang phundang a langhter tikah Zion e Jerusalem e kan ti khin phundang pi khi Zion khi ka khi um se law, Jerusalem khi ka khi um se law ti bantuk zong ruah khawh a si. Cucaah cun Jerusalem khi a caan ahcun Bible caan in Zion ti a ti. Zion fanu, Jerusalem fanu ti khin a vun langhter tikah hmunkhat khuakhat an si ko ti kha a hmasa bik te ah Pathian biathiang kan kal hlan ah vun fian deuh awkah vun chim vun langhter ka duhmi si. Nihin cu a hmasa ka chim bantukin Palm Sunday tiah Mirang nih an ti. Palm Sunday cu Jesuh Khrih a thi i a thawh ṭhan ni thiang hlan ah zarh kha a si. Nihin hmaizarh khi kan Bawipa Jesuh Khrih ningani ah a thi thah a si lai i nithumnak ni ah a tho ṭhan lai i hmaizarh Sunday zingka te khin a thawh ni a si. Cucaah Jesuh Khrih a thawh ṭhan hlan zarh thiang, the Holy Week an ti, zarh thiang khi a si. Phundang kan chim ṭhan rih ahcun Jesuh Khrih sunpar lianngannak le teinak le toidornak he Jerusalem a luh ni caan a si ti zong kha vun ti vun chim khawh a si. Jesuh Khrih cu laa note laa fate i citin toidornak he teinak in Jerusalem a luh ni kha Palm Sunday tiah rak timi si ti kha i fian dingah cu vun langter ta ka duh. Jesuh lafa i cit in Jerusalem ah sunglawi ngai a luh caan hi AD 30 hrawng a si an ti. Hi caan ah hin Judah mi hna cu kum khat ah vui khat lengmang an rak ngeih tawnmi Lanhtak Puai caan he ai tong i aw cu lio caan cu si. Cucaah a dang hmun dang ka dang in minung tampi kha kum khat vui khat a sunglawi tukmi anmah Judah mi hna an puai Lanhtak Puai ah khan minung tampi Jerusalem ah an ra ti kha hmuh khawh a si. Cu mi tampi nih cun Jesuh Khrih Jerusalem khua lei ah a ra lai, a rak lut lai ti an theih tikah an thinlung chungah Jesuh Khrih Jesuh ra lai ti ruahchannak nganpi le cohlan duhnak thinlung he a rak awrhtu hna an si. Zei ruangah dah cu tluk cun an awrh, Zei ruangah dah Jesuh a ra lai ti kha cu tluk in an i ngeih ti ahcun hi nihin bantuk Jerusalem i a lu hlan deuh te ah hin Jesuh Khrih nih Lazaru kha thihnak in a vun thawhter caah khan khuaruahhar thil ti khotu a si. Judah mi nih kan awrmi siangpahrang David fapa a si lai ti kha an rak awrnak a sau cang tikah khin cu pa cu si lai mithi zong a thawhter khomi a si caah ti kha cucu awr in Jesuh Khrih kha mi tampi nih an rak dawnnak a si. Jesuh Khrih cu kum 30 le kum thum te lawng hi vawlei cung ah hin nunnak caan a hmang. Hi a nunnak caan tawite kum 30 le kum thum a hmannak chungah hin nihin Baibal kan rel bantukin sunlawih a tawn hi Baibal nih a langhter bal lo. Atu vui khatnak hi minung tampi nih Jesuh Khrih Jerusalem a lut lai ti thei in minung tampi nih sunglawi taktak in an rak dawnnak hi Baibal ah hi kong te lawng ah hin kan hmuh. Bawi Jesuh a kong a tawi tein Bawi Jesuh Khrih cu a chuah hlan hrimhrim ah hin a nu paw chungah rak um ah hin a nu cu soisel le ningzah fak ngaingai in a nu Mary cu a rak tong. A chuah ah cawrawl einak kuang ah a chuak i caan tawite kum 30 le kum thum a nunnak a lamthluan hi soisel le thangchiat le harnak lawng tein a lamthluan ah hin a khat. Harnak tampi a ing. A donghnak lei zong ah Jesuh Khrih cu a fak bikmi vailam cung thihnak in amah miphun lila nih an thah. Cucu a tawinak in kan Bawipa Jesuh Khrih a tuanbia sisehlaw Jesuh le a zultu hna cu Jerusalem lei ah khan an hei kal i Jerusalem khuapi kha an vun naih cuahmah tikah khan Jesuh nih a langtlang i Jerusalem khuapi kha a zoh tikah a ṭap ti kha Baibal ah ai ṭial. Zei ruangah dah Jesuh nih hin Jerusalem a cuanh a hmuh tikah hin a ṭah ti kha Baibal nih fiang ngai cun a langhter lo nain hi hlan deuh ah hin a zultu hna sinah khi biakinn pi khi ṭheh u law ni thum chungah ka sak ṭhan lai ti bantuk a thi lai ngal a thawh ṭhannak kong te a vun chimmi ruah pa ah khin Jesuh nih Jerusalem khua a zoh i a ṭahnak hi Jerusalem a rawh lainak kong kha a ruah chung a hmuh chung tikah a ngei a chiat i a ṭap ti zongah pakhat in hmuh khawh a si. A pahnihnak ah kha Jerusalem khuapi i mi tampi nih amah kha an rak dawn lai i an rak cohlan cang ko nain ni tampi le kum tampi hmanh si loin ni thum ni li chungah nihin hi Sunday si tuhnu ni li ni ah khin an roi ṭhannak cu si ni hnih ni thum ni hnih thum chungah kha mi tampi nih khan amah cu hnu an chit lai i an rawi ṭhan lai i vailam ah that u tiah a titu an si lai dingmi le khami vialte hna nih khamhtu Savior an rak herhnak kong Jesuh nih a hmuh chung tikah a theih chung tikah a hngalh chung tikah a ṭap ti zong in pahnihnak ti khawh a si. A pathumnak ahcun Jesuh hi zeicah Jerusalem a ṭah ti ahcun kha Jerusalem a va luhnak hi a nunnak chungah a mission rianṭuannak chungah a donghnak a nunnak a donghnak hi vawleicung caan a hmannak Pa Pathian nih a rak thlahnak a donghnak caan khi Jerusalem i a nunnak a dongh lainak caan zong a hei hngalh chung cang caah ngaihchiat lungkuai zong in a ṭap ti khawh a si. Zeicahtiah cun a thih lai vailam ah ka pa hi hrai hi si khawh ahcun ka luatter ko ti tikah Bawipa Jesuh Khrih zong nih hin vailam cung thih kha a rak ṭih ngaingai ko. Cucaah Jerusalem a luh lai a luh tik a lut lai i cu a luh in Jerusalem hin caan tampi nunnak ngei ti loin nihnih thum chungah a nunnak a dongh lainak kong a ruah zongah hin a ṭap kho ti zong kha ruah khawh a si. Baibal nih fiang siseh na langhter lo. Cucaah Jesuh Khrih nih an kal pah cuahmah a va luhnak dingmi khua Jerusalem khuapi a hmuh tikah a ṭap ti kha Baibal nih hin a kan chimh. Cu bantukin Jesuh le zultu cu an va kal Jerusalem cu an va naih cuahmah tikah Jesuh nih a zultu pahnih kha lamkal a hei thlah hna i va kal u law nan hmai khuapi chungah khin laa fate a nu pong chungah ai hreng komi kha nan va hmuh lai i cu laa fate cu a hri nan phoih piak lai i a ngeitu nih zeicahdah hri nan phoih tiah an in ti hna ahcun Bawipa nih a herh tiah va ti ko u ti kha Jesuh nih a zultu pahnih lamkal a hei thlahmi hna sinah a chimmi bia a si. Zultu hna nih an va kal ve tikah Jesuh nih chim bantuk te cun la pi la fate cu a rak i ṭheng komi an hmuh tikah a hri an phawih i a ngeitu nih zeicahdah nan phawih tiah an rak ti hna i an lehmi hna cu Bawipa nih a herh tiah an ti. Bawipa nih a herh an ti tikah a ngeitu zong nih holh lo tein an um i zultu pahnih hna nih la fate cu an rak ken i Jesuh cu puan lafa cu puan an danh piak i Jesuh cu an citter. Jesuh cu la fate la note cit cun Jerusalem khua chungah cun a vung lut i cu ahcun mi tampi Lantak puai a rak zawhmi kum khat vui khat sunglawi tuk i an ngeimi puai a rak zawhmi mi tampi nih cun Jesuh ai citmi la a kalnak cungah puan an phahpiak i tung hnah an i put i Pathian min in a rami cu thangṭhat si ko seh. Israel siangpahrang cu Pathian nih thluachuah pe ko seh ti kha mibupi Jesuh a rak dongtu hna i an aunak aw a si. Zakhrai chung i kan relmi i lawm tuah, i lawm tuah, Zion fanu. La fate i citin a ra lio ti kha Zekhariah nih a rak chim chungmi kha atu i Johan chung zongah kan vun relmi kha a si. Jesuh Khrih a nun chungah hi tluk in sunlawih tong in mibupi nih mizapi nih an dawn i an rak cohlan ti um bal lo. A rak dongtu vialte an nunnak chikkhatte caan khatte vun zoh tikah cun Jesuh Khrih an thinlung chung taktak in cohlang hna sehlaw lawmh hna sehlaw ti khi a lawh ngaingai. Sihmanhsehlaw ni tlawmpal ni hnih thum li ah cu minung bu mi tampi nih cun Jesuh Khrih cu vailam ah that ko u tiah an aw ai thleng dingmi minung an si hna. An aumi aw cu Hosanna, Hosanna tiin an au i Hosanna ti hi a sullam taktak cu kan kham tuah Bawipa tinak a si. Cucaah mi bupi Jesuh a rak dongtu hna an thinlung ah zeidah um ti ahcun kan kham tuah an ti tikah hin an rak awrh ngaingaimi caan saupi an rak awrh ngaingaimi David fapa David fapa Israel siangpahrang a si lai a rat ah tikah cun kannih vialte vawlei uktu si lai i kannih a mi vialte hi Rom pennak chungin hremnak chungin harnak chungin a kan chanchuah lai a kan khang khawh lai ti ornak he atu bantuk i an rak dawnnak le an rak auhnak cu a si i cu an rak auhnak an rak orhnak a fianzia cu Zekhariah nih atu kan relmi i lawm tuah Zion fanu fakpi in au tuah Jerusalem fanu zeicahtiah na siangpahrang atu ah a ra lio amah cu teitu a si lai teinak cu amah ta a si. Toidor tein la cungin la fano te i citin a ra lio ti kha Zekhariah nih a rak phuan chung cangmi kha mi bu chung Israel mi hna an thinlung chungah a vun chuah tikah aw. Profet Zekhariah nih a rak chim chung cangmi i lawm tuah Zion fanu, fakpi in au tuah Jerusalem fanu, siangpahrang na siangpahrang a ra lio. Cu a rami na siangpahrang cu tei, teitu si lai i teinak cu amah ta a si lai. La fate rak i cit lai tiah a rak phuan chungmi kha anmah nih an thinlung ah an rak ruah tikah cun aw khakha si ko ti khi cu chikkhat caan khat te cu an rak ruah ve tikah sunglawi tukin puan phah piak in tung hnah hler in an aukhuannak cu a si. Hi bantukin sunglawi ngai in dawnnak cu misisawh nih rak tuah balmi a phung si lo. Hi bantukin Israel mi hna nih an dawnmi hna cu siangpahrang mipi pa ca i an hman tawnmi a si. Siangpahrang pahnihnak 19 pathum 33 chung zongah hin hihi an rak hmannak a si. Siangpahrang i ruahmi hna a rat tikah tung hnah tung cu kanmah holh si tung tum khi si ko kanmah holh hi khi cawpah tum hnah an rak hmannak cu siangpahrang hna an dawn hna tikah sunlawinak ca i rak hman tawnmi khi a rak si. Nichuahlei an nunphung ah la fate i cit cu daihnak timi sullam langhternak khi si. Rang i cit cu raltuknak, raldohnak ti langhternak hi nitlak nichuahlei an nunphung a rak si. Cucaah Jesuh la fate a rak i cit tikah hin anmah an nunphung hrimhrim ah khan Jesuh cu Jesuh cu daihnak tuah dingah a ra ti kha a langhter. Rang kha rak i cit sehlaw ral vawlei uktu, vawlei teitu a si lai ti kha a langhter hnga. Sihmanhsehlaw Jesuh nih la fate va la u law tiah zultu hna ti hna i ai cit duhmi cu kei cu toidor tein vawlei ah daihnak ser ding ah ka ra, daihnak siangpahrang ka si, Prince of Peace ti kha Jesuh i a duhnak a si. Mi tampi nih puan a kalnak lam cung i puan an phahpiakmi cu anmah phung ah a sang bik upatnak kan in pe kan siangpahrang ti langhternak si. Mi bupi hna lanhtak puai a rak sawhmi mi tampi mi tampi bu hna nih puan an rak phahpiaknak cu nang cu kan siangpahrang David fapa prophet Zechariah in a rak phuan chungmi na si ti kha langhternak caah an rak tuahmi si ti kha vun chim ka duh i tum hnah a sullam hi anmah Israel an phung hrimhrim ah hin ral teinak victory asilo cu triumph an ti ral tei tik i lawmhnak caah an hmanmi asilo rejoicing an ti lunglawmh caan paoh ah hmanmi langhtermi khi langhternak caan paoh ah khan a tum hna hi an hman ti kha a si. Nihin zong ah hin Sunday school le khin an kal ahcun innka an luhnak hrawnghrang ah khin tum hnah an thlaimi an ṭammi pawl hna kha tampi nan hmu lai. I an hmanmi hi a sau lai caah ram ram khat le miphun pakhat nih an hman ning a sullam khai dang cio. Sihmanhsehlaw cu vialte tu cu a sau lai caah ka chim ti lai lo. Cucaah cu Judah phung ah tum hnah cu teinak hmelchunhnak a si. Asilo cu daihnak hmelchunhnak si. Cucu lawmhnak hmelchunhnak caan zong ah hin an hmanmi a si. Cucu Leviticus atu ka chim ciami ka rel lai lo. Leviticus a ngan dal som dal 20 dal thum cang 40 chungah khan Pathian ni Pathian caan ah Israel mi hna nih nisarih chung Pathian sinah lunglawmhnak an chim caan ah khan tum hnah an i put a ti. Pathian sin i ni sarih lawmhnak an tuah caan ah khin tum hnah an i put. Cucu lawmhnak i an hmannak. Cun nihin i kan relmi chung i chung i kan vun zoh ahcun silole Matthai le Luke le Mark le Johan nih a langhter ning ahcun teinak he a ra ti kha langhter si silole Jesuh Khrih cu teinak bawi si ti dawnnak caah teinak lei hoih in tum hna an rak langhternak si. Biathlam pasarih pakua ahcun phunkip hawlkip miphun vialte hmunkhat ah a rami vialte nih tuufa an lawmh tikah a hmaika ah tum hna an i put tiah a ti. Cucu tum hna hi Judah phung zong ah lawmnak teinak an rak hmang i cun cathar chung zong ah lawmnak teinak caah an rak hmang i cun biathlam chung zong ah khin Johan nih hi vawlei si loin khi vawlei pin lei nunnak a hei hmu tik zong ah hin tum hna an i pu ti. Miphun kip rami, hawl kip rami vialte nih tum hna an i put i Pathian le la fate kha an lawmh an thangṭhat tiah ti tikah tum hna hi Judah mi hna an ca Israel mi hna an ca hin phundang taktak in an rak hmangmi a si ti kha a vun langhter ka duh i hlanchan ah hin ancient time hlanchan zong ah hin hlawhtlinnak ah an rak ruah i teinak ah an ruah i lawmhnak caah an hman caah hin Solomon zong nih hin a biakṭheng a biakinnpi ah hin inn ka hram ah cun vampang pawl hna ah hin a suai suai thlaimi si loin a zia in a the a then in then themh ma thenh khi a suai in suai i tuahmi thlaih phun cu a hna bantuk thlaih si lo ani cu khi kha chungah khin a themh bakin themh i a suaiter hna ti khi Solomon biakinn temple zongah cucu hmuh khawh a si. Cucaah Solomon zong nih teinak lawmnak daihnak caah hin biakinn pi ah hin tum hi hmelchunhnak ah a hman ti kha cu zong cu hmuh khawh a si. Cucaah Palm Sunday nih a langhtermi cu mi tampi nih Jesuh Khrih cu a sang bik in sunlawinak an pek i teinak bawi siangpahrang a si ti kha an langhter duhnak a si. Nain kan vun relmi chung i khatlei kap ah ngeichia ngaingai a si vemi cu cu Pathian min in a rami David fapa siang Israel siangpahrang cu thangṭhat si ko seh, Pathian nih thluachuah pe ko seh tiah sunglawi tukin a rak dongtu lila hna kha ni thum li ahcun Jesuh kha hnu an chit ṭhan i Jesuh kha an ruai ṭhan i that u tiah an aw an khi a thlengtu hna an si ṭhannak kha ngeichia ngaingai pakhat cu a si. A tawinak in kan chimmi kan vun fun ahcun la fate i citin Jesuh Khrih a rak Jerusalem a luh cu daihnak siangpahrang ka si. Daihnak ser dingah hi vawlei cungah hin ka ra ti kha a chim i cun a hlan vialte ah hin cun siangpahrang David tefa siang Israel siangpahrang ka si ti zong kha a chim bal lo i a mission a rianṭuannak a dongh lei sang a si caah hin a langhter duhmi cu Israel siangpahrang King of Jews ka si ko ti zong hi a donghnak lei ah a vun i phuan duhnak a si ti kha a pakhatnak ah a pahnihnak ah a kalnak cung lam cung i puan an phahpiakmi cu cu mi bupi hna nih cun nang cu kan siangpahrang ah kan in cohlan, kan siangpahrang na si tinak caah an rak tuahpiakmi a si i tum hna he an rak dawnnak cu nang cu tei teitu na si, teinak cu nangmah ta si, kan ral na kan teipiak lai ti ruahchannak he tum hna in an rak dawnnak a si. Jesuh nih Jerusalem a ṭahnak a ruang cu a hmasa bik a hmasa ka langhter bantukin a ruang phun thum in a si ko. A pakhatnak cu Jerusalem Judah mi hna ca a sunglawi tukmi an a sunglawi tuk an rak ruahmi daihnak khuapi Israel khuathiang Pathian khuathiang tiah an rak ruahmi Judah pennak khua Israel khuapi tiah an rak ruahmi a rawh lainak kha a hmuh chung tikah a ṭap kho. A pahnihnak ah kha a rak dongtu vialte kha lantak pawi a rak zaw i a rak sunlawi a rak dongtu vialte nih an rak hlawt ṭhan lai i an rak rawi ṭhan lai i that u tiah an ti ṭhan lai i kha vialte hna kha khamhtu an herh zia Jesuh nih a thinlung chung a hmuh tikah a thinlung khan hna caah a kuai i a ṭap kho. A pathumnak ah an hi vawlei cung i a pa nih a rak thlahnak a mission rianṭuannak kha Jerusalem i a dong a dih lai a ruah tikah a minung sinak in aw hi vial hi hi vawlei cungah cun ka pa rian ka ṭuannak caan a si cang ti ruah zongah a ṭap kho ti kha a si. A palinak ah mi tampi nih Hosanna tiah au in an rak dawnnak cu hihi Israel siangpahrang a si teinak cu amah ta a si teitu si lai caah a ra a rami siangpahrang nih hin kan harnak chungin kan ngeichiatnak chungin kan lungretheihnak chungin a bikin Rom pennak uknak hremnak chungin a kan luatter lai ti ruahchannak he an rak dawnnak cu si. Nihin ah Palm Sunday nih bia kan chim sehlaw ti ka duhmi cu Jesuh Khrih Jerusalem ah sunglawi tein luh a duh i a luh bantuk in nihin nangmah le keimah kan thinlung chungah a thar in Jerusalem ah ser ve hna u sih law Jesuh nih a luh duhmi khua luh ai timi a luh taktakmi khua thinlung nunnak kan ngei ve ahcun cucu nihin ah Palm Sunday nih a kan cawnpiakmi a si lai. Jerusalem bantukin Jesuh luh duhnak Jesuh kal duhnak loin kan thinlung hna a si sual ahcun nihin i Palm Sunday nih a kan theihter ṭhanmi, a kan cawnpiak ṭhanmi hi kan caah santlaihnak a ngei lem lai lo. Cucaah kan thinlung innka kaupi in ong hna usih. Jerusalem ah ser hna usih. Bawipa Jesuh Khrih toidor sunpar lianngannak he a luh duhnak Jerusalem ah kan thinlung ser hna usih ti kha sawm kan duh hna. A pahnihnak ah Jerusalem Bawi Jesuh Khrih nih Jerusalem luh ai tim tikah le a luh tikah mi tampi nih sunglawi taktak in an ngeihmi puan phah piak in toidornak lianngannak upatnak a sang bik pek in le teinak a sinak siangpahrang a sinak vialte langhternak caah tung hna an i put i an thinlung innka kaupi an on bantukin nihin kannih vialte zong nih kan thinlung Jerusalem ah kan ser tiang lawng si loin cu kan sermi Jerusalem chungah Bawipa a rung luh tikah sangpi upatnak he a cohlangmi a dongmi kan si ve dingah nihin Salm Palm Sunday nih a kan cawnpiakmi a si. Sil hna sil hna hlah usih ti ka duhmi belte cu mi tampi nih sunglawi ngai in siangpahrang ah an thinlung ah chikkhat caan khat te cu an rak cohlang i an rak dawn nain ni tampi le zarh tampi le thla tampi le kum tampi roh loin ni hnih thum chungah an lung an i let i Jesuh cu hnu an chit i an rak dawnmi an rak cohlang siangpahrang an rak cohlangmi pa kha an rawi an phiar i that ko u tiah aw dang in aw thangpi in khi a thlenmi hna bantuk nunnak kan si lo dingah ralrin kan hau ngaingai. Mithiang Paul nih cun Filipi pathum dalthum 18 ah hitihin a chim. Vui tampi nan sinah kaan chimh cang hna. Atu ah hin ka vun nolh ṭhan rih ko lai. Vui tampi nan sinah kaan chim cang ko hna nain nan zul lo caah atu ah hin mitthli he ka vun nolh ṭhan rih ko lai. Mi tampi cu an nuncan nih Khrih vailamtahnak ral ah a canter hna, ti Paul nih. Cucu Filipi Khrihfabu hna sinah a kuatmi hna a si. Vui khat, vui tampi a rak chimh hna, a rak cawnpiak hna. Sihmanhsehlaw Paul a lung a tling lo i a vun nolh ṭhan tik ahcun ka va nolh ṭhan lai a ti lo. Mitthli he hi bia hi ka nolh ṭhan rih ko lai. Mi tampi cu an nuncan nih an an nunnak ziaza nih Jesuh Khrih vailam ah nitin a thattu ah an cang ṭhan lengmang ti kha Paul i cawnpiak ning si. Mi tampi hna an nunnak zong ah hin chikkhat te longlong kha Jesuh Khrist cu siangpahrang ah an cohlang i chikkhat caan khat te lawng kha sunglawi taktak i an dawn i nihnih thum ahcun hnu an chit i an rawi i that ko tiah aw dang in aw thangpi in khi dang in an nun ai thleng. Cu bantukin hin zumtu nang le kei zong caan tampi le vui tampi ahcun kan nun hi khi ai thleng lengmangmi, ai let lengmangmi, ai ṭhial lengmangmi zumtu kan tam ngaingai. Pathian bia ai dang bal lo. Jesuh nun ai thleng bal lo. Kannih zumtu hna cu kan i thleng peng. Mi bu bantuk kan si. Cucaah nitin kan nunnak ah hin Paul nih Filipi Khrihfabu hna sinah a chimmi hi kan si lo dingah sawm kan duh hna. Nitin kan nunnak ah Jesuh Khrist a thi cang i mibu bantuk i that duh tiah tinak a um lo, a thi cang. Sihmanhsehlaw nihin i Jesuh Khrih vailam i kan tah ṭhan lengmang nak cu atu Paul nih chimmi kha si. A kan cawnpiak ning kan nun lo le Baibal cawnpiak ning kan nun lo le Khrih nunzia in kan nun lo kha nitin kan nunnak ah Khrih vailam a tah lengmangmi kan si kha Paul nih Filipi Khrihfabu hna sinah a chim cawnpiakmi hna a si. Cucaah nitin kan nunnak ah hin Jesuh Khrih vailam ah a tah lengmangmi nun zumtu kan si lo ding kha i ralring hna usih law. Nitin kan nunnak ah hin Khrih nun lo chin lengmang in nun hi Baibal nih Pathian biathiang nih a kan cawnpiakmi le a kan fialmi si. Nihin i Palm Sunday zong nih a kan chim cawnpiakmi le a kan sawmmi a si ti kha nihin ah nan sinah thawngṭha vun chim ka duhmi si. Kan chim kan relmi a ṭhami um cu Pathian nih thluachuah a kan pek piak seh law kan rel sualmi um ahcun Pathian hi ka hmun hin iter ko seh. Atu cu kan senior pastor nih caan a vun kan hman piak lai. Amah hruai ning in caan amah sinah kan vun pek ṭhan lai. Tampi kai lawm.